Kerak pada mesin yang membandel seperti ini bisa hilang dan jadi seperti baru lagi. Jadi teman-teman, di sini saya menggunakan engine degreaser. Cairan ini mampu mengangkat kerak pada mesin. Saya akan coba membersihkan komponen mesin ini menggunakan bensin. Dan ini hanya bersih saja tetapi kotorannya tidak hilang. Nah, sekarang kita coba menggunakan engine degrease dan kalian bisa lihat komponen mesin ini berbuih yang menandakan flek dan kotoran sudah terangkat. Kalian bisa lihat, wah, ini bersih banget ya teman-teman. Jadi cairan ini benar-benar memudahkan saya buat membersihkan mesin karena tidak membutuhkan tenaga ekstra untuk membersihkannya. Nah, kalian bisa lihat mesinnya bisa kembali seperti baru. Jadi kalau teman-teman sayang dengan kendaraannya, baik itu mesin mobil ataupun mesin motor, kalian gunakan saja engine degrease seperti ini. Jadi kalian tunggu apa lagi? Langsung kalian check outin aja di keranjang kiri bawah.